Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Kut Hkai ginwang, Lawt Mun hte Man Ai mare makau kaw December praw 2 ya jahpawt, hkying 9 aten hta Myen hpyen gumshan dap ni hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshan dap n-gun 80 grup yin lawm ai hpyen hpung ni shamu shamawt shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, hkying 3000 daram gasat poi byin ai lam lit nga ai salang langai tsun ai. Myen hpyen gumshan dap ni kawn Kut Hkai ginra kata hpyen shamu shamawt htu shatut shang wa ai majaw, December praw 1 ya shani hta mung, dai Myen hpyen gumshan hpung ni hte KIA, MNDAA pawng hpawm hpyen hpung ni Kut Hkai Sinna, Ga Leng mare makau kaw gasat poi byin ai lam nga sai re. Dai shani hta sha Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra, Nyau Htau kaw mung Myen hpyen gumshan dap hte KIA ni jahpawt hkying 6 kaw nna, shana hkying 5 manit 50 aten daram du hkra gasat poi byin ai lam mung nga ai re hpe matut chye lu ai.